Oh,
Hola, mapanusin namin. Baik pa naman muna eh. Ho, ho. Roma hina tulak mo. Dihina sa duhuna, titing maraku. Roma hita pisot sa duhuna. Jadi mau datang lah baca tabang tuh kamu berada di bulan-bulan apa kita? Masuk kau memang masuk kau. Ido nama asal lagi so. Olo. Itu dengan aku nama aku nak. Oke, baca abang Loli. Oke.
baru nabi, baru nabi, baru nabi. Baru nabi, baru kamu. Kami mendaluar, suara beda. Lama masuk-masuk memberontak. Siapa Ica?
Saudara Anda Bapak semua duka. Jalan matulah. Udah mula-mula Pak Kosong ini. Gawe. Abi nama tulah. Jadi mau lihatnya matulah. Jadi dihita. Pamuruni hasbunton asa radia bahita. Jadi songnya mah dihamuna raja di hula-hula nami sitijak. Dos sudi hambak raja nami naro pada putar kami di surga sudi karobongan. Lasrohan nami mereka. Ala lima raja nami Roma hami naw bani di kamu. Ang dia bani rohani raja ini dapat satu kapasugabi tu hami ka pamuruan pun ada di song. Song lima bangidon nabi raja nami. Jadi song lima ngaparsi nami. Ala bor hama hami. Laban dia raja di hula-hula nami sitijak. Dos sudi rombongan panjang mak.
lagu nauli jada dari kalian saborat tabi. Soalnya terbaiknya, kita baru di bangun tahu, baru di udah terbaiknya. Tabahica, saudara tabahica, tabahica.
Boleh dipuri nabi kamu. Raja di ula-ula nabi. Apakah cuma menginspirasi? Bulak kayo na tiyan nasa. Bulak ba? Bulak ba? Olo, olo. Isang Maida, Tardoro Sinija. Yang soalnya mga tunaw na Otawi Iuto. Bisa menari orang namin, bisa menari. Sudah orang diulang namin, bisa menari. Doa sautan namin. Molo pinipir namin, Raja namin, Raja Huna. Satu motor kurang aja, Raja Huna. Hula-hula namin, sinutuan namin. Bakara, asal disiapun namin ang Raja namin. Hula-hula namin Bakara, disiapun namin ang tulang namin Bakara. Bona tulang sinangga. Bona niari papa Oke. tulang Hehehe. Pangutang manik. Tulang mangihut manik. Hula-hula nama menurut tambah dosnya. Pariban kami. Saudara kita pariban. Guru nami dohel nami buhima di Budira. Di Hamuna parhubas nami. Walau duksimpo na nomor acara hula-hula nami sinija. Marsi pangaron na mahita. Marsi pangaron na mahita.